Kiambo tekeno, akitata kimama, ndumba yumatoko. Kwa ino onso lukundanda mzila ya vide kiaki, mono wa mwaneno, mono wa mpangeno. Ngizi didiaka mpasi voto mokena kweto mwamundingeto yaki Kongo. Mwamu indingeto yaki sintitu mokene nanga kaka. Dinavo, ngizi didiaka mpasi voto mokena kweto Kanti, teteto antike moko kieto, gita kulubokela, tuenda yeto onso na kanali yeto ya YouTube, tuenda kudisonekesa, pasivo alandilanga omama onso muna YouTube pasivo ndingeto, tuanata yokuntuala, tuenda guanampe, ubampangizeto befofanga ndinga ya Kikongo kanti, kabena yobantu bafofana bauko, pika yeto tuenda kubalua kila munanzila ya YouTube, idinavo, lubokele eno onso no, Luiza pasivo, tuenda sona mamuna kanali yetu ya YouTube ndinga zetu, ingeta. Musamu ngizidu wa uunu utadidi kwa yetu wa kento. Kwa yetu wa kento, ovo yetu wa kento, tukwenda bakiluanga imbanda. Yeno ngizidi moke na yenu. Ovo yeto ngizidi moke na yetu. Kadi umonompe, mukati kwa, malungi mo maonso kaka nkuiza vovingu. Vo moko yo ya onso nkuizanga yao. Monompe, kikudi katulanga kwa momokati mungina. Idina vo, yetu ngizidi moke na yetu mpasivo, tuamoke na kaka, mwamundi ingeto, pasivo, tuavana sana ngangu, pasivo, tuavana sana omalongi. Kwa yetu wa kento, ofo, yakala diaku unadiao, yakala diaku, kwa kimpu umbulu, yakala diaku vo. Kento wa ingi, kazola anga vo, kento ka wenda baki ingi diaku nambazi. Mambo tufete vanganga. Ketulendi, ediantete, kelulandi kwen, susu zita kokolo pangulanga kokuna. Kelulandi kwen imazu mansusu zino kokolo pangulanga kaka. Idina vungizi di mpasivo, tuamoke na yetu wa kento. Yetu wa kento tufete kudizayanga. Yetu wa kento tufete kuditulanga vana fulu kietu. Ketulendi kwenda kudiyambu di kaka kukovo, kontoko adiyambu di tuluwa kidivo, tuatulentu. Mama kaka ketulendi motulanga ntuko, mama kaka tufete motadilanga ntete kwanda. Tufete motadilanga ntete okuna ya kuna mpasivo. Tuatomazaya, wedi nine diyambu. Diyambu wedi nina, wedi yantikidi. Idinavu, kwa yetu wa kimama. Bana benavu, benoma yakala kanche yakala idi adina, kimpumbulu, yakala idi adina, yanike lenda nga kala kaka nkento mosi kwa kafete kala, yengeyo wa munzo, ya kumbazi diaka, wanda baki kaka. O yakala di ampile ya ina, vowido vumbanda ke baki idi. Ata kuto vumbande ndo ayo nangeyo unzaidi, kwendi koko, kwendi gyuvu sampeko, kuyuvu sako. Kwendi kovo, pasi wenda zibulo omuelo, pasi vumbande ndo na keza kakoto mulo zingulo wako, pasi vuka finga, pasi vuka saka nena. Ketulendi uvangilanga ko. Nkitu fete vanganga vodi amudi ampile yai, dituluwa kidi munanzo eto, dituluwa kidi mulo zingulo eto. Nkitu fete vanga. Diambu yetu wa kento tufete vanga voya kala kumbazi kava ikidi wele baka nkento wankaka kunambazi. Kitu fete vanga vuandisa yani yakala. Kadi yandi yakala ukatu idio malu mani momonzo eno wele kunambazi wele vava umambu onkento wankaka. Kie diambu fete vanga baka yakala bokela yani vuandisa yani mokena yandi. Yuvula yandi Nki mono mvangidi jovai kidio kumbazi ovo nki kina kunambazi mono kita vanga kompasi ya vanga kulendi sa katula maluma kukovo kulendi sa bake telefoni ya kukovo waboke lambanda wamana kumfinga kitulendi uvangilanga
baka kadi yandi yakala wele kuna mbazi wele vavu nkento ankaka yandi fete kwende lavo epape nki utavava kuna mbazi kina mono kinaki auko vumvwandi so yuvuide yandi kavene mvutu zina zankumako ngeye mmoso wa uvuanda yantika kuditala nki vei kitomeseko vei mbebesele nki adiambo aweyi okulamba nginamwe aweyi kuna mfulu nginamkwe aweyi omuluzitu nginamwe votomene kudi fyonkono na tomene kudi talavo muna maonzo mamana unamo kyo vango wao kuvovi kwa kudiakako talanga kaka vo lenda vo wavuanda vo bika ya vuanda ya tadila wawo yani nzambi kwe ikakundata ate veike kunsisilo wa uvuende uvuatadila nga yandi yakala kanti moke nanga kaka yandi untadisa nga vo papa kwa ndatu tuukidi taleti obana tuutidikala taleti obana tuutidikala vo lenda kwa kuvolenda vo bika vo wavuanda vo yakala bika ya zizidila moke nanga yo yakala diako kwendi di mau kuvo muna ngolo ya ngolo muna zonza muna nuana vo wawu na kaka utavangela yakala mpentu ngolo kaka ukala kuma diamu dianki utamona vo ii undi onkento kikilu nzola mekena yao tala unaketa kundu hanina tala unaketa kumvangila nzola mekikilu kena yao kanti vuende omokene yandi kazolele sobako ngemoso tomene kuditalo tomene kudifyonkonona kumwene mbio mvangidi kuina kavaikidi kumbazi mama vuanda baka nuaku kanga baka nua kanga kadio mokene yani kanti kuvangi kovo wabake telefoni yaku wanchiko bokele mbando baki iluvo ngeyo yiyo yakala diame yakala kegiyo angako yakala kegiyo angako kani kutuvo owilovo yakala dia kubantudi dio munkisi ntete katulo munkisi yani ntete yakala wakatulo malumani vanakakala wele zolondo ano mwana nkento kina vo wakatulo malumani wele zolondo ano mwana nkento yani wazibule ekielo kya ntantu vo keza kakota kavena kwa nikovo obaki yakala dia kubaki dia nkento nkako sidikusisa nge idia udina ogelela etensan vo seizako kituvangilanga oku tutalanga mpyo bana tunabawo tutalanga ketulendisa tulanga kaka kuivuvu kuna kwa yakala vo yakala diodio idiame kaka ketulendisa utulanga vuvu kya kinako tufete tulanga mnantueto vo yakala muntu kena kani tukina twayantika vo kamvuvesanga vo vavantie yai mono kwa mekaka ngina vo kena kimmona ngadi akankento nkaka kantiza yanga vo yakala muntu kena soba ke sobanga vudiambu diampile yulwaki di mulu zingulwa kuvo yakala vaiki do kumbazole baka nkento nkaka vuandise yani mokena yani vukazo ile gwako mama kuditoka ni sadi yakako toma kuditala toma kudifyonkono na nki mvangidi nki adiambo okulamba nje lamba okusingi kenjo nje singi kenjo okumambu mamfulu njemo
Kanti kita za yako amekagako nkikendele mama kuditokanesako kubaki telefoni yako kuwenda vo wabokele mbanda ako vo ngeyongidye yakala mona usinga mona yakala kegiyo angako yandi mosi wele kudivana vene mambo mayingi manatanga vo nkento kavaiko kumbazi vene mama yingi manatanga vo yakala kavaiko kumbazi kanti kulendi vova kovo ondo ano mwana nkento yani oyidi yakala diako kayandi kongidi oyakala diako wakatulo malu mandi munanzueno welo kwa kuna kutulu dibantu dila munankisi vo yani kayenda koko kadi tulo mukisi oindo ano mwana nkento kena kwa niye diambuko omaya kala mpe mayingi kebe kalanga ye ludiko kebe vuvanga ludiko kadi vene omaya kala mankaka kekuiza utakuza kukonda utakuza kuzola busike kuvovesa kwa nivo kento amengina yani yobana ivena mpe ya kento ankaka betonda nga kwavo yi ovuvele kwani une nkento ani yobana kanti otondele kwani benakala kwa kanti ndonga mayakala kebe vuvanga ludiko bekwendela nga kaka vo mone nkento ame mambu tunamao setuvambana kumvambani setutakwenda kanti unayo nkento ani munakati kwanzo kabazonzele ko kabena yediambuko yani yakala uwele kwani kunambazi wele zola kwani diaka nkento ankaka wele kumvuna undo ano mwana nkento vutu tomene tala kene yediambuko kadi yani zolwa kezi zolwa voyani to mwana nkento izi zolo mwana yakala vava natu tanguza nkaka ndungino akuna ya wabokela yambule yakala diana kanti kina voyandi yakala ukatu idio malumandi uyandi yakala weleva ikise mvovo myandi vo zola eko zolanga mamuke zola izolele ngeye nsompana yani ngeye nguta yani mwana obana onkento ame kena luzituko onkento ame situvambana diamudya nkikena luzituko yuoka kabi kuizilanga yetu akento amunzo kitukalanga kaka luzituko kitukalanga kutukaka luzituko idina vo yetu akimama yetu akento vo wilu vo yakala diako obaki dio nkento ankaka kunambazi kwendi kudikulu lako vo wadikulu la wabake telefoni wabokela ndo ana nkento seka mona vo mono kikilingita vo dondelwa yani muntu kutumbokele pasi vo kavova vo yavutule yakala diandi ketuvangilanga uko ketubavani kiningi mpoasi lako pasi vo bayantiko kutufinga kadikina vongeyo mbokele nakagwaka kae yambule yakala diame moni kizolele kumna ali yani po yantikidio kadi vene umaya kala manka kabena ingangu ko kabena intona za kimuntu ko vonke ntonka kita kwenda zolo kwa kuna bosika kwenda nati maonzo mambi mankento munjo wele nkento ame kaze gyolako nkento ame kaze kudisukulako nkento ame kaze kutuna usinkilo anga mfuluko nkento ame vonga kuna kwambi kwa kuna kyampila yakala diojo alivompile yoyo wawobokele welegwa efingu ya mpile akatuka diunine mpongo zambi akatuka dikuzaidi gyo lako emvovo myamina mpasi mikuvanga efingu ya ina mpasi kutuvanga idina vo diambote kinavo owilu vo yakala diaku
ovai kido kumbazi wele baka ndumba nkaka nge vuandisa yani yakala yuvula yani papa nki mono kitavanga kumuna ngei nkiozolele mono yavanga vomwenevo kavene mvutuza sikilako mama yambula kwandi vomwenevo masaki likuta lendako mbote kutuwasala kwa kunge mosi kanti kakwenda kovo wenda zonza yembanda wenda vane mbana mpwasi kila vo kafinga pasivo kakondwe luzito ngeye yiuna munanzo ndonga onso ngeye bazeye oyani muna kintsue kama beta vangilamu vumwenevo pasi zisakile ntimako ke utalenda diakako mbote kutukatukavu kamuvangila kovo wenda zonza yembanda ketuvangilanga oko yetu akimama ketuvangilanga oko oyakala kegiywangako yakala yani moso kuendanga kegiywangako jidinavo owawu insamu ngizidingi wa mpati voto amokena kwa yetu akimama kwa yetu tunavo twakentwa nzo owawu insamu ngizidi wao pasivo twadivana kako malongi twadivane ngangu twadivane ndwenga weitu fete vangila vodia mudia mpile yodi tuluakidi muluzingu lwetu bika nzambi kakala yenu kalusa kumuna kaluvane ndwenga katuvana diake ngolo katuvane mavimpi ye katuvane mwela pasivo mbazi tuiza diaka twamoke na diaka muna mamu matadidi kakavo maluzingu lwetu yoyo lutomasala